Chini da Bikas. Chwng kasu borok sajak. Chwng kasu yaro sir, NH ni hote kasu ino chwng. Mane ke je nok thane nok rikha. Tarpore nok chwng saka already chwng molo tongmaya. Pura 13,000 masi. Abo se bo sautama nok mo 2.5 bigha wngo tongo. 2.5 bigha tongo mo thaya. Mo jidi mo thaya mo thaka chwng nainai. Amni 7 bigha chini montri bo cycle jak. Tarpor miya horo khe emergency loge loge no 10ta 6 o pura sliding bai kha. Sliding khe nok khungsa pura trek wngjak. Aro borok kwrwi bai se, borok tongkha borok thwi thango mo. Bono ang age no already sir mo to tongmaya. Chwngno norok nok bai sakha mo je kina kina nok chwngno bai sakha. Nok mo 2.5 bigha hakchal tongo, nok mo jindigi bo thaya. Thang khe ang tongo ni sir wngo chini montri Bikas sir bo sajak. Norok to miya sa, miya hamte hing lai kha. Miya emergency kha. Miya emergency kha. Agini bo phone phone. Chwng kasu borok sajak. Chwng kasu yaro sir, NH ni hote kasu ino chwng. Mane ke je nok thane nok rikha. Tarpore nok chwng saka already chwng molo tongmaya. Pura 13,000 masi. Abo se bo sautama nok mo 2.5 bigha wngo tongo. 2.5 bigha tongo mo thaya. Mo jidi mo thaya mo thaka chwng nainai. Amni 7 bigha chini montri bo cycle jak. Tarpor miya horo khe emergency loge loge no 10ta 6 o pura sliding bai kha. Sliding khe nok khungsa pura trek wngjak. Aro borok kwrwi bai se, borok tongkha borok thwi thango mo. Bono ang age no already sir mo to tongmaya. Chwngno norok nok bai sakha mo je kina kina nok chwngno bai sakha. Nok mo 2.5 bigha hakchal tongo, nok mo jindigi bo thaya. Thang khe ang tongo ni sir wngo chini montri Bikas sir bo sajak. Norok to miya sa, miya hamte hing lai kha. Miya emergency kha. Miya emergency kha. Nogo kuwa khe se phaijak ta, ani mwnai song borok tongnai, borok thulai tongmani ha, sok phaiya khe se, oya khe thuse thire khe mo. Kamu ta ang bo horono. Tini lama kasumani asol uddesho mul bobo hai bobo sanmung norokni. Media rokno jotono hambai, media phai phuru bagwi. Chini mo swkang NH ni kam cholimani. Hwnkhe Agartala ni executive Anjan Das bai oroni National Highway ni SDO. Borok wngkha oro chwngno wngkha mo nok moso meter, 24 meter thaya, 27 meter thaya hinwi chwngno thokiwi rang jono 10,000 rang riwi borok hawa kha, hawa kha pore tini miya nok kaisa sliding kha, sliding khe borok to kuno wngliya, khoti wngliya borok nok kwrwi bagwi. No pura mo area, mo jeta mo area tongmani jotono mane kuwa khlai thangbai kha miya horo. Miya horo kuwagwi gari bolong kha, gari bolong pore chwng NH ni no loader phai khe sap khaikha, gari pass khaikha. Miya borok thwikha mo khe mo bono chwng saka agi bo. Mo kuwangnai kuwangnai mache oro National Highway ni SDO. Mo kuwak ya kuno mo moso meter hachal tongo, 50 meter hachal, 24 meter hachal tongo, mo kuwak ya. Ang bagwi chwng nungo baddo wngwi tini chwng road block ma khaikha. Tabuk norokni bo hai sanmung, bo tamo mankhai norok road block clear khainai? Chwng chini sanmung khai, chini mo Teliamura ni SDM sir ma phainai. Hwnkhe tai pore mo National Highway ni executive bo ma phainai, bo phaiwi chwngno pura chwngno bo saima kwlangnai, chwng norokno loge loge no khwnani bisingo no chwng nok nani bebostha khainai. Ya khe chwng mo road block chwng tisaya. Tabuk sak jora twi norok bai kunu prosason ni borok rok kok da sabai kha? Prosason borok rok phaiya kho, mane khe prosason borok phaiya kho, National Highway ni ekta SDO sir phaikha, bo kunu saimaya sao, tabuk chwng ayang high level salainai, sarwi norok bai chwng salainai sao. Nongo para ni bumung kha? Para mukha 45 mile 18 mura. Road block mani yakhe ba lama kasujakmani bobo hai khe solve khaikha, bobo tei sanmung borokni. oro NH 8 ni road construction choli tongo. Hingke o jaga o pahar tanmani bagwi je pahar saka tongnai nok rok kisa miya landslide wngwi miya horo fracture rok wngbaikha. Hingke borokni dabi hingke je pahar saka je nok fracture wng tongmani abono kwtal khe government swnam rwnani bagwi borokni dabi, aboni bagwi borok tini phungni 9:45 hai rogo borok road block khaikha, 9:45 tharmai kambi hai somoi rogo. Hingke khobor mama loi loi ang thani staff phaikha tai Mungia kamini additional BDO bo phaikha. Phaiwi BDO tai chwng ayang SDM rok bai salaiwi pore tai oro PWD NH SDO bo phaijak. Hingke bongni o je nok baima rok aborok gui naibaikha. Naimani pore tabuk borokni je demand chwng SDM no sahonai. Hingke SDM asas khai horo je borokni DM, borokni je demand no fulfill khainani bagwi. Aboni bagwi kaisa team rohojaknai, obono sorojomine borok todonto khainani bagwi, bumti hai wng tongkha nainani bagwi. Hingke abswk asas khaimani poreno oroni elaka rok je road block khai tongnai rok borok road block yak tisai rwkha kaham kwrwng kheno. এখানে যে road block করছেন, কি ব্যাপার? ওরা বলছেন এই আপনাদের যে ল্যান্ড স্লিপ হওয়ার কারণে ওরা এখানে রোড ব্লক করতে হয়েছে। ওনার দাবি এখানে যে ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে পূরণ করতে হবে, এছাড়া রোড ক্লিয়ার করবো না। কি বলবেন? দেখেন, আমি আমাদের এক্সিকিউটিভ সাহেবের সঙ্গে কথা বলেছি, উনি একটা সমস্যার সমাধান করবেন। যা হয়েছে, উনি নিশ্চয়ই সমস্যার সমাধান কোন ডিপার্টমেন্টের? হ্যাঁ? কোন ডিপার্টমেন্টের SDO? PWD NH Teliamura. PWD NH Teliamura. Sir, একটা জিনিস বুঝতাম পারি না, ল্যান্ড অথরিটি তো এসডিএম, হ্যাঁ। বা এখানে পিডব্লিউডি কিসের আবার? কাজটা তো পিডব্লিউডির। কাজটা পিডব্লিউডি করছে না? তা আপনি যোগাযোগ করছেন ওনার সঙ্গে? হ্যাঁ, এক্সিকিউটিভের সঙ্গে কথা বলেছি। আপনার পরিচয়, স্যার? হ্যাঁ, ওই তো এসডিও এনএইচ তেলিয়ামুড়া। Oro o tamo wngwi norok oro borok phaimani tamo bo hai? Chini oro wngkha borok sao agio no PWD lama khainai hinwi. Hingke mo thangbainai sama thangya hinwi sao wngkha. Tamo hingmo bono SDO sab saka bo thangya mo kisu khoti wngya. Saka chwng mo nok ma tangnai, hingke nok chwngno rang ma nai hinmani, aswk no mai khori thangya, nok motwi khe tongmani hinwi sawi, abo twi khe tlangkha ta lama. No takhai, nok kaklai sangkha? Iko tak nok kaklai tongo, mane terjak nai thangmano. Kebisi kaklai kha tini horo? Tini horo kaklai mankha na, wngkha nok khungni kaklai kha.